Referee doolu le be, a taata wolu yaa, ka taata wolu yaa, a ye match report wolu yaa. A ko wolu ye ko a lafita wo saanoo ye sawundi jaŋ, wo saanoo mu a la anti le ti. So kabiriŋ a ye a fo wolu ye, a ko wolu ye wo dookuwolu soto jaŋ, so a lafita wo ye sawundi jaŋ permanent. A ye wo saanoo sawundi jaŋ, i ye a loŋ a te mela kontaŋolu bee loŋ. Ka ɲaa ka nte le moo fo a ye. A taata Hill Fighters, a ko wo saanoo mu a la anti le ti, ate niŋ wo denta le, so a lafita wo ye sawundi jaŋ permanent. A ye wo saanoo sawundi ntolu faŋolu si a tu jaŋ wo le ɲaama. A ye wo saanoo sawundi ntolu faŋolu, so wo sawundita le jaŋ wo le, wo keta wo le sawundi ntolu la saatee to. Haa. So, m bi jee, m bi jee, m bi jee, m bi jee, sunkaroo, ɲiŋ sunkaroo, a te naa futoo banta, ɲiŋ sunkaroo ka naa sii, kabiriŋ a ye promo soto, like, saayiŋ futoo banta le, but a baamaa lafita piisoo ye tara n teema, because diŋolu be naa teema. Haa. Pour piisoo, so a baamaa ye piisi samba naa teema, because diŋolu be naa teema, pour m bee ŋa diŋolu look after. So, a baamaa ye feŋ ke, a baamaa ko pour piisoo ye tara naa teema. I ye a understand? So, m bi jee, m bi jee, a baamaa ye piisi samba naa teema, a ko n ɲe ko sunkaroo kono, i ye naa suntee la yaa. Nte naa futoo banta, n ka a so kodoo la, n naa n kodoo la, n ka a so le, doo bi jee n ka kodoo yaa, ŋa a fo a ye tabiroo ke, doo bi jee n ka 200 dii a la, doo bi jee n ka 150 dii a la, ŋa a fo a ye tabiroo ke, niŋ i ye a ke niŋ i bo. Ok, futoo banta naa teema, bari diŋolu be naa teema. Haa. I ye a understand? Nte niŋ a maŋ ke enemy ti. But ate ka a fo, at times niŋ a daalu foota ɲoo kooma, a ka a moyi nte mu a la nooni le ti, nte mu a la enemy le ti. Nte maŋ a loŋ nte be ke la enemy, niŋ moo miŋ futuuta, i niŋ a diŋo soto, wo be ke la enemy ti for what reason? How, wo be ke la enemy ti ɲaadii? So, but wo bee maŋ ke ate ti, Awa Saanoo le ka a push wo bee kaŋ, because Awa Saanoo le ka a push naŋ n kaŋ, pour n na problemoo soto. Because one, they just back, a faŋo batankolu kaŋ, ka a fo n ɲe Awa Saanoo le ka a tinna a ka n neŋ. So, m bi jee wo ɲaama, ɲiŋ sunkari tambita, n taata ŋa suŋo, almost sunkaroo terekota bee, janniŋ n ka taa dookuwo la, n ka taa ŋa suŋo teyi, niŋ m bammoo, n ka taa ŋa suŋo teyi, ɲiŋ suntee koolaa ŋa attaquer, ŋa naafiloo ke, ŋa naafili, niŋ n naafilita, ŋa sena, i ye a understand, n ka tara jee wo le ɲaama. So, saloo ka naa sii, a ko n ɲe ko i si naa saloo la. N ka sali, sali waatoo kono be n tara morning. A be n tara night le, bari niŋ n jiita niŋ ŋa laa, m bi naa fenkoo, m bi naa saloo le jee la. A ko n ɲe ko i la boy doolu faŋo be naa dookuu dulaa, you know, ŋa wo boy, n na friend no. A ko wo faŋo ka bi naa saloo le jee la. N ko ok. So n naata, n niŋ wo boy benta Baniford, n taata jee, n kilita jee, wulaaroo siita around 6. N ko nte ka seli because i la boss ko close 8 le. N ko nte ka seli, I have to go to work. 9 o'clock, motoo ye n pick la ka taa dookuwo la. N seeta wo le ɲaama. So kabiriŋ a bota wo la, n niŋ a maŋ peace soto kotenke. Kabiriŋ a bota wo la kotenke, n niŋ a maŋ peace soto kotenke. So m bi jee, m bi jee, m bi jee, a ye problem start naŋ kotenke, nte ŋa a ignore. Niŋ a ye problem samba naŋ, n ka a ignore. Doo bi jee a ka audio ke n na, audio fele jaŋ, miŋ ye a loŋ ko m maŋ i open, because i baanendiri audio loŋ. I fele jaŋ, i be girindi ne m maŋ i open. A ka m baanendi ne, no, nte neta a wo baanendi, because nte musoo la wuluu, nte a baanendi. So m bi jee wo le ɲaama, m bi jee wo le ɲaama. Ɲiŋ sali koolaa, saloo soomoo wolu ne ŋa n na direedoo jindi. M bota night le, n naata ŋa laa, wulita n taata Ice Lingen. N na girlfriend doo le, wo ye, a ye n na direedoo bondi. So, but biriŋ nte pareeta Babina, tereenoo lafita n daa la, n niŋ boroo, n niŋ n na friend no. I ye a loŋ, itolu be wo tereenoo miŋ kono, nte jonta wo tereenoo ɲiŋ ne la. Ko ite ye a miira tereenoo be jamfariŋ ɲaamiŋ, itolu be tereenoo ɲaato, nte dunta kooma. Bari Awa Saanoo, a ɲaa ye nte je, nte ɲaa ye Awa Saanoo je, nte maŋ Awa je, aniŋ i la friend doo le ko fo a bota Suisse fo muntoo loŋ baŋ. Wo fanaŋ be wo tereenoo kono jee. Nte ɲaa maŋ wo je de, n maŋ Awa John je, bari ŋa Awa Saanoo je le. So, after, n jiita tereenoo, nte futata n na first stop, nte jiita jee, n naata. Wo suutoo, a tara n na good time le, ŋa a call. Kabiriŋ ŋa a call, a maŋ telefonoo taa. Ŋa a voice, a maŋ telefonoo, n ko Awa, bari m be i call kaŋ i maŋ telefonoo, n lafita diyaamu la n diŋo la, n ko m be i call i maŋ telefonoo taa, a maŋ danku. A taata 2 days, a maŋ danku. So, a tara capee doo le be Dortmund, i ka a fo a ye Auntie Yaye. Ate niŋ wo ka diyaamu kabiriŋ sunkaroo kono. A ko wo capee naa naŋ jaŋ Geislingen jaŋ, dookuwo be jee, ate be wo maakoyi la dookuwo to, a ye wo maakoyi address to, pour wo ye sawundi naŋ jaŋ. You understand? So, niŋ nte taata yaa, doo bi jee n ko a niŋ wo tara video call la, niŋ wo ka tara diyaamu kaŋ. So, a ye wo convince, a ye wo convince, nte telephone diyaamu te niŋ wo teema de, a ye wo convince fo wo sawundi naŋ jaŋ. Wo naata jaŋ saloo, fo saloo soomoo, saloo third day. So, kabiriŋ n naata, nte be dookuwo dulaa le, ŋa sila ɲiŋ noo ma jee, a ye n call. So, ŋa a pick, a tara n na boss ye, m maŋ a taa. A ka n call back, ŋa a pick, n ko a ye hello, n ko m be dookuwo la, a ko n ɲe nte le Auntie Yaye. N ko, i be ɲaadii? A ko n ɲe ko Awa John ye n number dii n na, you know. N lafita pour i ye n maakoyi motoo la, pour ŋa taa n na bakaasoolu kamma Dortmund. N ko nte be dookuwo la, i batu sooma niŋ n siita, niŋ n wulita, m be i call la le. So, a fanaŋ keta, biriŋ n naata ŋa laa, wulita ŋa Auntie Yaye call, n ko a ye ko, n lafita motoo la, n ko a ye well, nte maŋ, n ko a ye sorry, n ko a ye n na buntiyo, n na korilaatiyo jaŋ, n ko a ye motoo be a bulu, m be a ɲininkaa la, because Dortmund janfata le, fo a bi taa noo la m maŋ a loŋ. So, n naata ŋa wo ɲininkaa, wo ko Dortmund janfata le, a te taa noo Dortmund. So, m bi jee, m bi jee moto kuwo, fenkoo, address o, capee maŋ address, aniŋ ate le ye wo promise ko a be address o dii la wo la le. A maŋ wo maakoyi address to, a maŋ a maakoyi feŋ to. Wo taata n call la, a ko n ɲe wo maŋ address soto, anduŋ niŋ m maŋ address soto, Jobcenter te n joo la. N ko okay, problem te, after n naata Nigerian boy doolu call, n ko a ye ko n na sister le bota Dortmund, a bi jaŋ ne noo, a lafita address o la. Wo ko n si address o dii naŋ noo, only 3 months. A ko n ɲe but every month a be 300 euro, sorry, a be 100 euro joo la for only address. So, wo capeeriŋo be ate la buŋ kono le, bari wo address o be ntolu la koɲoo kaŋ Nigerian man doolu yaa. So, niŋ wo ye letter soto, nte ka taa letter ɲiŋ kamma, ŋa a fo capee ɲiŋ ye letter soto le. Because capeeriŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ, wo ye sukuuloo soto ntolu la maafaŋo la. N na maafaŋo la jaŋ. So, n ka a fo a ye ko, Well, i la letter be jaŋ ne. A ko n ɲe ko m bi naa letter ɲiŋ kamma la le. So, m bi jee wo ɲaama, i ko keeperiŋo ɲiŋ ko, i ko keeperiŋo ye nte block. Because itolu be lifestyle miŋ kaŋ, itolu ye a feel ko keeperiŋo be wo fo la nte ye. I ko i ye nte block. Keeper ɲiŋ ko la, a ko n ɲe ko Omar, a ko n ɲe Awa kuŋo, Awa niŋ Awa Sano kuŋo ye number block. N ko a, i ko i ye n block for what? A ko ite mu i la noon, ite mu i la enemy le ti. N ko nte be ke enemy ti ɲaadii? A ko a kuŋo ye block. So a ko niŋ n maŋ i block, ite fanaŋ mu a la enemy ti. Ntolu mu fa, n ko a maŋ jara, n block. So keeperiŋo ye n block, but a tara already nte address ɲini keeperiŋo le, a ka letter receive jee. So you understand? So bi jee, bi jee, one day, ŋa a miira a niŋ keeperiŋo daa foota ɲoo kooma. You understand? Keeperiŋo naata m bondi, a ye n unblock. A ko n ɲe ko, well, nte maŋ Awa understand. A ko n ɲe ko m be a la buŋ kono le 3 days, niŋ ŋa a kumandi, a buka n daŋ. N ko a ye, a ko n ɲe, n ko a ye muŋ problem, a ko n na Awa ɲininkaa, a buka feŋ fo a ye. N ko a ye, okay. So bi jee, after keeperiŋo ye n block kotenke. So bi jee, bi jee, bi jee, bi jee. Because n na keeperiŋo maŋ a blame, n maŋ keeper blame, because Awa le ye a, Awa ko keeperiŋo ye nte blame. A ye n block, because niŋ a maŋ n block, niŋ a maŋ n block, a niŋ ɲiŋ fanaŋ mu a la enemy ti. So keeperiŋo maŋ, janniŋ a niŋ Awa be ke la enemy ti. Bari Awa la sii jaŋ, nte maŋ sii jaŋ. A ye nte block, a niŋ Awa ye continue le taa la rek. Nte si a maakoyi noo feŋ wo feŋ to, nte be a maakoyi la wo to le, billahi Ala, because keeperiŋo diŋ fula le be a bulu. So m bota jee, i bi jee, bi jee, one day, a ko keeperiŋo finta a yaa. Keeperiŋo ye n call, a ko n ɲe ko, well, Omar, a ko n ɲe Awa kuŋo finta a yaa, nte maŋ moo loŋ jaŋ. N ko a ye, a ko n ɲe a kuŋo finta. N ko a ye, well, nte sawunta buŋo miŋ kono, because n be malaa buŋo maŋ wara baake. N ko a ye, but n na laara n ka i niŋ i diŋo siila noo jee le, i diŋ doo ye laa n na siiraŋo kono, because n na siiraŋo safa baa loŋ. It's like bed. A ko n ɲe i la address o ke, ŋa address o ke a ye. So, ŋa address o ke a ye, a maŋ naa. N ko a ye ko saayiŋ taxi la, niŋ taxi naata, nte be taxi, nte ka feŋ wo feŋ, n ka a ke dindiŋ niŋ Ala le. Because niŋ n maŋ a maakoyi, a te feŋ tiɲaa la n bala. Niŋ ŋa a maakoyi, faŋo baraajoo soto jee. So, n ko keeperiŋo saayiŋ taxi la, niŋ i naata, n be taxi joo la le. Keeperiŋo maŋ naa, a ko a bi naa, keeperiŋo ko a ko a bi naa le, after Awa Sano, Awa la wo friend ɲiŋ ye a la baakoolu taa, a ye a duŋ buŋ kono, a ko a ka naa nte yaa. Bon, itolu ye a feel ko niŋ wo naata ntolu yaa, nte yaa, wo jita kuma le fo nte i la up and down. Yaa, a tara nte faŋo bee loŋ, janniŋ wo bi naa, guys, nte ŋa everything bee loŋ. Komi a maŋ lafi wo ye nee yaa. A maŋ lafi wo ye nee yaa. Niŋ wo naata naŋ jee, itolu ye a feel le ko niŋ wo naata naŋ jee, wo ye miŋ loŋ itolu la karoo la, wo be wo le fo la ite ye. I ka moyi la? Haa. Continue. So that's the reason. So after bi jee koteŋ, after maŋ yaa, after wo maŋ naa yaa, after kotenke, you know, a ko Awa Sano ko a ka naa, Awa Sano ko a ka Awa Sano la walisoolu taa le, a dunta a la buŋ kono, a ko a ka naa yaa. You understand? N ko okay, problem ti jee. So bi koteŋ after 1 week, after 2 weeks, ate Awa niŋ Awa Sano, i ko i be naa demonstration ke la Stuttgart, i taata Stuttgart le, fo i ye, after i ko i ka naa party la baŋ. So, biri bila ka, Awa ko i taa club. So, itolu ko i ka sii le, Awa ko i taa club. So, itolu ko i ka sii, so, i ye ɲoo push and pull le ke jee. So, itolu fuloolu sii, Awa Sano niŋ wo luntaŋ keeper ɲiŋ. Itolu, i naata sii naŋ, so, Awa Sano bulata i nooma. So, kabiriŋ a bulata i nooma, i siita, i futata fo Göppingen noo baŋ, after control ye i jindi, Awa maŋ ticket soto, control ye Awa jindi. So, kabiriŋ control ye ate jindi, ɲiŋ fuloolu ticket be wolu bulu, wo siita naŋ. So, kabiriŋ naŋ, ate futata suukamoo miŋ na, a kudunto, a ye wolu baaniŋ. A ko ali maŋ beteyaa, ali be n na buŋ kono, because ate ye a feel ko i ye control a jindi le, wolu fanaŋ ɲanta jii la le. So, a ye wolu baaniŋ, a ko ali be n na buŋ kono, ali maŋ lafi n na. Ok, m batu, m batu, m batu. I ye jumaa la buŋ kono, jumaa niŋ jumaa le be jumaa la, m batu, m batu, m batu. Jumaa niŋ, m batu, m batu. Jumaa niŋ jumaa le be jumaa la buŋ kono? Aniŋ i ye jumaa le jindi wo ɲaama? A ye a feel like ko ɲinnu minnu continue de ticketolu be wolu bulu, wolu maŋ beteyaa. I ye jumaa le jindi wo ɲaama? No. Awa Sano niŋ wolu keeper bota Dortmund, Awa Sano niŋ wolu naata le. So, i ye ate jindi train kono. So, kabiriŋ i ye ate jindi train kono, wolu siita. So, kabiriŋ wolu siita, ate fanaŋ naata, kabiriŋ a naata, maŋ time ate futata suwo kono. So, according to, a ye sonkoo boyi wolu kaŋ, ko wolu dance good, because niŋ i ye ate jindi train kono, wolu fanaŋ, ate ye a feel ko wolu fanaŋ ɲanta jii la. I ko i la wife ɲiŋ, i la wife ɲiŋ, i ye wo le jindi baŋ? Fo i ye a la wo lesbian musoo ɲiŋ ne jindi? Ex, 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 ex. Ex, haa, i la ex ɲiŋ. M batu ŋa definition o dadaa teŋ doroŋ, puru fahaamulaalu si a understand. Bari toolu le mulunta. So, too jumaa, m be wo le definition o bondi kaŋ. I la ex ɲiŋ ŋa, i ye wo le jindi? Yeah. I ye wo le jindi train kono, haa. Ok, so wo diŋolu continue. So kabiriŋ a ye a jindi train kono, so ɲiŋ diŋolu, ɲiŋ moo fuloolu continue, wolu siita naŋ. So kabiriŋ wolu siita naŋ somandaa, ko kabiriŋ wolu siita, haa, kabiriŋ wolu naata, ate naata kaasitoolu bula, ko meŋ wolu fanaŋ maŋ jii noo, so according to, wolu keta wolu la problem o ti. Wolu keta niŋ wolu la problem o ti. So saayiŋ a ko wolu ye i bee bayi. A ko i bee finti. Bee bota Dortmund, wo ye n call ko, Awa ye n bayi, niŋ Awa Sano bee bayi, a ko n finta a la buŋ kono, a ye n bayi le. A ko n ɲe ko, a nte fele ko i te n bulu jaŋ. Domoroo te n bulu, kodi te n bulu. N ko a ye, n ko okay, problème tee, after n taata ŋa sisee dundi ofunoo kono, ŋa ɲaamotoo fenkoo giriloo ke. Niŋ Awusa, a tara ɲiŋ Awusa faŋo ka n baaneŋ, a ka n nenneŋ. A ka tu la n nenneŋ na faŋo de. Nte maŋ wo bee jiibee jee de. N taata ŋa sisee ke ofunoo kono, ŋa giriloo ke, n taata ŋa dirinkoo ke jee, ŋa Evian, ŋa jii bidoŋ fula ke jee. Ŋa n na baakoo dii, n salita n na baa ti, ŋa a feŋ bee fo Ayiba. Biriŋ n futata, ŋa anti, ŋa i tara siiriŋ Banta le, moo fula be jiraŋ niŋ i be siiriŋ Banta. Ŋa domoroolu bondi. Wo musoo diŋ fula, anti Ayi, aniŋ Awusa. Ŋa le fo i moo five. N naata ŋa domoroo dii i la, kabiriŋ domoroo dii i la, a ye story explain miŋ sound, miŋ dunta i teema. Ok. N ko a ye ok, nte, ok, n batu, n batu. N batu ŋa jaŋ bondi ɲoo to, n batu. Foloo foloo, ite ye believe soto le ko ɲiŋ lesbian musoo ɲiŋ, wo le ye i la futuwo tiɲaa. Because wo be contribute kaŋ ne pour que i la musoo bondi i la futuwo kono mu kiliŋ ne ti. And now, ntolu la jeeroo to, now this lesbian musoo is your enemy. Then ntolu maŋ a expect ko i be ɲiŋ maakoyi noo la kuu kotendoo la koteke. Saayiŋ wolu la duŋo terenoo kono ka tambi, ka ite la wife jindi because a maŋ tiketoo le saŋ. Ite be wolu offer la noo ɲaadii le i ye, wo ye a tara already i ye a loŋ ko ɲiŋ lesbianoo, wo mu ite jawoo le ti? No, miŋ keta, janniŋ a be nte yaa, a keta push and pull le ti. Boso luntaŋ sunkuroo ɲiŋ, wo niŋ a diŋ fuloo, a dindoo be 3 years, a dindoo be fo 15 years, baŋ fo 16 years, something like. You understand? Nte ŋa ate sikkiyo le, n ko a ye nte la friend, right now, nte ka laa n na friend ne. Nte ka, right now, n be n na friend ne side. N ko le ko ali naa, niŋ ali naata ali ye laa nte yaa, so ate Awusa nuŋ, a ye wo sunkuroo kaŋ nte ka taa, a wo sunkuroo call. A ko i ye ko a ye Omar, a fo a ye n baa le miŋ happen ta n na teema, a ye n fo n ɲe, no, a ye kuma jamaa fo, no, pour ŋa yom fo a ye. So, sister ɲiŋ doo be jaŋ, wo be n lamoyi kaŋ ne, wo be n lamoyi kaŋ ne, wo naata a fo n ɲe ko Omar, ɲiŋ mu misilimoo ti, yom fo a ye rek, bayiri atelu faŋo naata kotenke, a ko yom fo a ye. So, i ye a loŋ, nte ŋa a je le ko nte be n sewo buŋ ne, nte mu forol. Bayiri ɲiŋ ye nendiroo miŋ bee ke nte la, a ye baanendiroo miŋ bee ke nte la. Bii niŋ wo se muru naŋ kotenke, ka naa ka seeboo ɲini nte bulu kotenke. So, nte ŋa n na foroyaa tandi. A la baanendir audio, a la baanendir audio be i bulu le baŋ, still baŋ? I ye kiliŋ play n ɲe, woto fula baŋ. Ite baŋ. Non, nte maŋ, n be telephone kiliŋ dammaa le use kaŋ, n maŋ a mara n be wo play la noo. Ok, hani saayiŋ, i kana drop out from WhatsApp. Kana drop out, i kana disconnect jaŋ de. A bula wo ɲaama, just i ye minimize. I ye bo TikTok kono, i ye taa audio ɲiŋ click, i ye find naŋ n na WhatsApp la. N be i soto noo la. A be nte, no, a be nte. No, miŋ keta, a be nte le baaneŋ kaŋ, n maŋ a jata fo ŋa wo play rek. Because a be nte le baaneŋ kaŋ. Haa, pour i ye a loŋ a se seneyandiroo, a ye miŋ ke ite la. A ye miŋ fo ite ye. N lafita wo le moyi la. No, because the thing is, a be n baaneŋ kaŋ, all these, a be n baaneŋ kaŋ TikTok kono, so everybody wo moyi la. So a maŋ jaŋ nte audio, because a ka n too kuma la a ka n baaneŋ, so everybody, moo bee ye wo audio ɲiŋ moyi la. A be kunuŋ ko a ye live ke la a be n baaneŋ kaŋ. Kunuŋ ko a ye live ke la a be n baaneŋ kaŋ. A niŋ a la twin sister, i bee be n baaneŋ kaŋ. So a maŋ jaŋ a be n baaneŋ kaŋ audio miŋ fo ŋa a play. Because everybody, moo bee ye a loŋ ne ko ɲiŋ ka nte baaneŋ. Everybody knows ko ɲiŋ ka nte baaneŋ. So, okay, a maŋ jaŋ ŋa audio play ko. Okay. Okay, i naata Yamfu. So, i ye i bula. Wo sister niŋo ɲiŋ, a naata kotenke ye n daani, so, okay, ŋa i bula. N naata yom fo a ye. Janniŋ i ka naa, n taata Lidl, ŋa shopping ke jee, ŋa drinkoolu saŋ, ŋa domoroo saŋ, n naata ŋa a bula n na fridge kono, ŋa maari saŋ, n naata ŋa domoroo, sisee kartoŋo be n na fridge kono, n na waaɲoo kono, ŋa domoroo saŋ, n naata ŋa a bula jee. Biriŋ i ka naa i laa, nte fintita, n naata n na boo yaa, ŋa a explain, n ko n lafita laa la i la side le, because luntaŋo le be i yaa. Wo ko n ɲe problème te jee. N naata n na boo yaa, hani saayiŋ a je n boo le to, n be n na boo le yaa, n naata n kallaa jee. Nte doo be jee a ka taa 1 week, n niŋ i maŋ a je. So ate Awusa nuŋ, a be stay-riŋ buŋ kono. A be stay-riŋ buŋ kono, a bi taa, a bi naa, niŋ a taata dookuu dulaa, niŋ sii miŋ keta jee, niŋ a siita buŋ kono, a ka naa, nte ka tara siiriŋ, a ka a senkaŋ. Niŋ a wo miŋ keta, fo jee, kabiriŋ a taata dookuu dulaa, a ko ate niŋ ceberuŋ be n na buŋ kono, a niŋ wo be dookuu dulaa kiliŋ, anduŋ Awa Joone be dookuwo le daameŋ, nte ŋa wo dookuwo ɲini Awa Joone ye. A ka wuru dookuwo miŋ na, nte le ŋa wo dookuwo ɲini a ye. Nte le ŋa a samba film ɲiŋ to, nte le ŋa kayitoolu fill, i ye a taa dookuwo la. A be wo dookuwo ɲini na le 6 months, a niŋ gaalu ye problème soto, gaalu ye a bayi. You understand? After a bi jee, gaalu naata kotenke ye a kumandi dookuwo ɲiŋ na, saayiŋ a be wo dookuwo ɲiŋ na kaŋ. A ka wuru dookuwo miŋ na, nte le ŋa a dookuwo ɲini a ye. So, ɲiŋ sister niŋo ɲiŋ fanaŋ, i naata wo fanaŋ maakoyi dookuwo la. But before that, n naata n na ex family ta, n naata wo call, n ko a ye ko n na sister lafita buŋo la. Wo ko n ɲe ko dry siima be n bulu de. Bari n taamata, niŋ n naata, n bi naa, i si a fo a ye, i niŋ sister ye naa, ŋa buŋo ɲiŋ, ŋa a samba buŋo ɲiŋ. So, kabiriŋ a ka naa appointment dii n na, ŋa cebe call, n ko a ye ko, a tara wo cebe be aware de, n ko a ye ko, ɲiŋ family ta ko i naa buŋo dii i la. So a naata jee, n taata buŋo ɲiŋ kono, buŋo ɲiŋ jiibee, n na stade faŋo to de, dry room, a ye a jiibee, a ko a ye buŋo like le. Manoo ye peepaalu dii a la, a ko a ye a kii Job le, niŋ i ye a kii, niŋ i ye a proof le, i si a wuli naŋ jee. You understand? So, saayiŋ Awa Sanoo, n niŋ wo kee bee taata dookuwo la, niŋ Awa ɲaa ye Awa Sanoo niŋ wo je. But before that, Awa ye audio kii Awa Sanoo le, ko wo kepee ɲiŋ, a ka a fo Awa Sanoo ko kana wo kepee ɲiŋ maa. A fele maŋ tara buŋo kono, kana kepee ɲiŋ maa. A ye audio kii, a ka a fo Awa Sanoo ko, wo kana anti, a ka a fo a ye ko kana ɲiŋ maa de, kana ɲiŋ maa. You understand? So, n ŋa a je ko, okay, ko aniŋ ɲiŋ na problème fo, nte la miiroo, aniŋ na problème bee taata, because ate filita ko, maybe wo niŋ ɲiŋ doo maŋ ne kariŋ. Nte la I batu de, i batu. I ko jumaa le ye jumaa kondaŋ ka a fo a ye kana ɲiŋ maa? Hello? Hello? Aha. I ko jumaa le ye jumaa kondaŋ, a ka a fo a ye kana ɲiŋ maa? N be i moyi kaŋ ne. Awa John ne audio kii naŋ Awa Sanoo ye. I la wife le, i la ex-wife le audio kii wo girlfriend sunkutoo ɲiŋ ye, a ko a ye ko kana ɲiŋ maa, because itolu le be i la buŋo kono, so ate ye a miira ko a niŋ wo miŋ be i la buŋo kono, i be time soto la le. Komi maɲaroolu. Maybe ate ye wo le miira, wala na audio kii, maybe ate ye wo le feel noo, wala na ka audio kii wo ye. You understand? So, nte la fiiroo to, nte la miiroo to, maybe wo le ye a tinna, a maŋ lafi kebeeroo ɲiŋ ye sitaayaa, a maŋ lafi maybe kebeeroo ɲiŋ ye sitaayaa, wala na a ye wo baa a la buŋo kono, be a filita ko maybe wo niŋ Awa Sanoo feŋ be i teema la, I don't know, maybe nte la miiroo, nte la jeroo, nte ŋa a je wo le ɲaama. So you understand? So, itolu la saayiŋ, itolu bee benta jaŋ, ate niŋ Awa Sanoo niŋ ɲiŋ faŋo bee benta buŋo kono jaŋ de. I bee be n na buŋo kono. So, Awa Sanoo naata dookuu dulaa, diiroo taata dookuu dulaa, ko Kumboo dammaa, a ko Awa be Kumboo dammaa la, fo Awa boyita dookuu dulaa, fo i ye ambulance kumaŋ, Awa samba hospital. Because Awa ye ate niŋ, Awa ye a niŋ anti yaa le je. Awa ye a niŋ kebe miŋ je, Awa maŋ muɲa noo, Kumboo taata dookuu dulaa fo a boyita. I ye ambulance call, ate faŋo Awa samba hospital. On that day, a taata a yele Awa yaa, a miira ntelu suwo kono wo day, on that day a yele Awa le yaa, Awa sooma la muruta, a naata ate yaa koteŋ. So on Saturday le, a naata a ye scene bee explain. Awa miŋ be ke la Awa dookuu dulaa, ate niŋ anti ɲiŋ taata na, a ye Awa affect ɲaamiŋ, a naata a ye wo le n be siiriŋ, nte le ŋa a taa saŋ, a be a taa ɲimi kaŋ, n be siiriŋ, a be diyaamu kaŋ, n maŋ lii duŋ a daa, a be diyaamu kaŋ, minnu paata, a be a senkaŋ kaŋ. A ye miŋ foloo fo n ye, a ko n ye Omar nte maŋ i loŋ. A ko n ye Awa le ka nte call. A ko Omar teŋ, Omar teŋ, wala nte N batu, n batu, n batu, n batu, n batu, n batu. So a ka muta le ko ɲiŋ sunkutoo miŋ ye a loŋ ko a naata i la wife tara, a niŋ a ka a la kuwolu ke, n ka miŋ fo teŋ lesbian sunkutoo ɲiŋ. Kabiriŋ saayiŋ i ye wolu je i la buŋo kono, connection o naata wolu to, diyaa keta, i yanfuta, a ye minnu bee tambita i naa teema. So saayiŋ a niŋ ite la ex la kuyaa, silaŋ ate la taroo ite la buŋo kono, minnu bee paasita a niŋ wo teema, a be wo le kiliŋ kiliŋ bee fo kaŋ ite ye. Because of a be i la buŋo kono ɲaamiŋ, komi ka repent daal. Haa. Ok. Wo ka muta le komi niŋ Ala be i la kunko. Haa, a maŋ a bee fo, bari a ye fo n ye jee de. A maŋ a bee fo n ye. Haa, exactly. Because nte misilimoolu ti, n ka suŋ ne, n ka sali, n ka Ala batoo ke, you understand? Awa John te n tiɲaa la noo, hani a ye miŋ ne ke, a te nte tiɲaa la noo. Nte baamaa, n ko i Maninka kaŋo le, nte baamaa nene maŋ nte faamaa neŋ. Nte n baamaa nene maŋ nte faamaa neŋ. So nte mu diŋ barkariŋo le ti, nte baamaa nene maŋ nte faamaa neŋ. Nte Awa lafita a ye wo le loŋ. So nte finta social media ko Awa John baa neŋ. I ye a loŋ, Seex Hako Bondi, i ye n batu de. N batu foloo, n batu foloo. N ka taa dulaa miŋ to. N batu, n ka taa dulaa miŋ to, it's too huge. N lafita le jaŋ ye seneyaa. A ka muta le komi i nene maŋ ɲiŋ lesbian sunkutoo loŋ dulaa to. I futuu musoo le ye a muta teeroo ti. So i naata i ye kuu jamaa dunta ali teema, ali splitta. So itolu dammaŋolu naata stay ɲoo kaŋ. So kuu jamaa bi jee, a dunta ɲoo to. Kabiriŋ tuma la miŋ na saayiŋ ite niŋ i la ex la ɲiŋ teemoo janjanta, ite i la own apartment o soto, ate be a la own dulaa to, a ye wo katandi naŋ jee, itolu musu fuloolu be liifiriŋ ɲoo kaŋ. I naata taa dulaalu to, i be seyi kaŋ na, ite la ex a maŋ tiketoo saŋ. So itolu moo fuloolu minnu be, itolu moo saboolu minnu be jee, ɲiŋ a la ɲiŋ lesbian friend o ɲiŋ, wo niŋ wo musu doo ɲiŋ, wo le tiketoo soto, bari ate maŋ tiketoo soto. So ticket kaniŋ naa naata, wo ye ite la ex jiindi. Because tiketoo te a bulu. Itolu continue ta. Ate ye a feel like ko mu moo jawoolu le ti, wolu maŋ soŋ ka jii, niŋ ate be jii noo la, bari wolu continue ta la, a naata wolu bayi i la buŋ kono. Kabiriŋ a ye wolu bayi i la buŋ kono, wo le naata ke sababoo ti, wo musu doo miŋ be laariŋ wo lesbian friend o ɲiŋ kaŋ, wo la kuwo kaŋ ne lafita wo dundi la naŋ, bari ate maŋ laa dulaa soto, lesbian sunkutoo ɲiŋ, wo fanaŋ i ye a je le komi she is together with that woman, i lafita ka miŋ dundi i la buŋ kono. So i naata ka ate baa la le, ka yanfu miŋ bee tambita ali teema, a dunta ne i la buŋ kono. Wo duŋo naŋ buŋ kono, Still, a niŋ i la ex maŋ ke friend. Because i be kuyaariŋ, komi i la friendyaa kuyaata le daamiŋ. Because wo samba vibrate, ŋa a samba silence, n ko i la fuunoo samba silent, please. So because aniŋ fanaŋ M batu, m batu, m batu, m batu. I la fuunoo samba silent. Feŋko, no, feŋko, saliwatoo be alarm kaŋ, saliwatoo be alarm kaŋ. Okay, thank you very much. M batu ŋa jaŋ futandi, m batu ŋa jaŋ futandi. So, aniŋ atolu niŋ ate be, foloo foloo ɲiŋ lesbian sunkutoo ɲiŋ, kabiriŋ ate niŋ ite la ex, i kuyaata train station o ɲiŋ to, i ye ate drop daameŋ, i la ex drop daameŋ to. Ɲiŋ doŋolu ticketoo be i bulu, wolu continue. So, a ye wolu bayi i la buŋ kono because I feel like they are a bad friend. I ye ate strafe le, i ye ate jindi, wolu maŋ jii ate nooma jee, wolu continue, wolu ye ate tu jee. So, a kamfaata le a ye wolu bayi a la buŋ kono. Kabiriŋ a ye wolu bayi, wolu maŋ laa dulaa soto. Ite naata wo sunkutu doo le jiibee wo la kuwo kaŋ pour ka wo samba naŋ i la buŋ kono. Bari wo ye a tara ɲiŋ lesbian friend o ɲiŋ, i niŋ wo teema kuyaa le bi jee i la musoo la kuwo to. So i naata yanfu wo le, wolu dunta i la buŋ kono. A ka taa dookuwo la, a ka muru naŋ, a ka taa dookuwo la, a ka muru naŋ. So a startta pour ka kulloolu waaɲaari, i ye miŋ fo ite kooma, woto a niŋ ite la ex kafuta ɲoo kaŋ, i ye miŋ fo ite kooma, a startta wo kulloolu le kiliŋ kiliŋ waaɲaari la kodi. So woto, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ka muta le komiŋ, like, ntolu ka a je le komiŋ ko repenting le be ke kaŋ, woto jaburoo le be ke kaŋ, komiŋ i ye moo tiɲaa, i faŋo seyita naŋ ka naa ka a dadaa, woto Ala le ye i bayi naŋ. Ok, ŋa continue. Haa. Ŋa continue. Haa, so, m bi jee ŋa ata saŋ, wo Awusaanu ɲiŋ, a te a like la, you understand? Ŋa ata saŋ siti, ŋa do, ate fanaŋ maŋ taa dookuwo la, m bee bi jee, n daa saamata, a te himba kacaa kaŋ. So a startta kumoolu senkaŋ na, you understand? A startta kumoolu senkaŋ na ko ate meŋ te loŋ. Ate meŋ te loŋ, ate meŋ te loŋ, a ko ate meŋ. Haa. Naŋ keneŋ, boss, nte meŋ te loŋ, nte te feŋ fo la i la kuwo to. A wo le ko ate naŋ keneŋ. A wo joŋ ne ko ate naŋ keneŋ, ate ka naa ka a fo n ye ko Umar teŋ, Umar ye n bayi a la buŋ kono le, Umar ye n ke teŋ ne. Ate faŋo wo sunkaro, wo Awusaanu faŋo ne niŋ Awa Bama call Gambia le. A ko Awa Bama ye ko nte ŋa Awa buutee jaŋ ne, ŋa wo la feŋolu bee fayi banta, m buka soŋ ka n diŋo muta. So pour que wo Bama fanaŋ, pour que wo kamfandi nte kamma. Kabiriŋ i be diyaariŋ. One month faŋ niŋ wo meeroo faŋo buka diyaa, because feŋ teŋ, fo i ye miŋ fo a ye. Haa, kabiriŋ i be diyaariŋ, haa. A ye wo fo, a ye sunkutoo Bama call, ate niŋ musoo fanaŋ futuwo maŋ baŋ, a ye sunkutoo Bama call Gambia ka n tiɲaa. Ka a fo a ye Umar ka kuu ke ɲiŋ na jaŋ, Umar ka ɲiŋ bayi suuta, ka ɲiŋ bayi a la buŋ kono le, a buka a diŋo muta, a ka loo parata ka ɲiŋ fo tebaabu jaŋ, nte ɲaa maata, nte ŋa musoo buutee. Fo nte ɲaa maata, nte maŋ ke kuwo loŋ. Pour daŋ ko, pour ka kuwolu bee tiɲaa. So, bari Ala wo maŋ saba, m basiri maŋ taa, m bulu maŋ maa, a naata ye n daani. Jumaa le jumaa Bama call suwo, jumaa le jumaa Bama call suwo kono? I ko jumaa le jumaa Bama call suwo kono, ka a fo a ye ko ite ka musoo ɲiŋ buutee le ka a bayi banta, wo le mu lesbian sunkutoo ɲiŋ ti? Ɲiŋ Awasaano, because wo time wo nuŋ, a lafita pour ate niŋ Awa ye loŋ, pour be a fintindi. Pour i ye ite bayi jee, pour ite bo jee, so itolu ye stay ɲoo kaŋ. So after, ni tooɲaa rek, tooɲaa, tooɲaa one day five. Haa, a tara wo time Awa faŋo be, a tara be n na buŋ kono, a maŋ finti foloo. Ka n niŋ wo Bama jakasi, a tara futuwo bi jee, ka n niŋ wo Bama jakasindi. A Bama sunkari saloo, aniŋ wo time a Bama every day n niŋ a ka diyaamu le. Every day, a Bama le nte hadabi nte a Bama le nte moomin. Hani saayiŋ n niŋ a la futuwo banta, a Bama every day n niŋ a ka diyaamu le. Every day n niŋ a Bama ka diyaamu. Bon, n niŋ nte mu bad person ti, a Bama kabiriŋ n niŋ a diŋolu futuwo banta, so n niŋ a ŋa contact soto. Bari n niŋ a je a baa still n niŋ a be diyaamu kaŋ, ali nte mu hadamadiŋ ti a be miŋ ti. You understand? So ate wo Bama call le ka wo suku sukundi, ka wo suku sukundi, ka wo suku sukundi n kaŋ. So sunkaroo kono a ye maani bootolu saŋ ne, sukuru bootolu, a ye wolu samba a wolu yaa, ka a faŋ pretend pour ate ye ke wolu ye moo kendoo ti. Haa, Awasaano naata maani bootoo fee naŋ jaŋ, aniŋ sukuru bootoo, ate Awa be a fo la ko wo mu moo kende baa le ti, Umar nene maŋ maanoo samba naŋ jaŋ, Umar nene maŋ sukuroo samba naŋ jaŋ, bari i maŋ a je Awasaano ye maani bootoo samba naŋ jaŋ. Ok. A ye siisee karoo samba naŋ. M batu. A ye ke kuu la kamma. M batu, m batu, m batu. Niŋ ŋa n dee de, de niŋ ite se wutu. N lafita jaŋ ne seneyandi la moolu ye a moyi. I be miŋ fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ tuma la miŋ na saayiŋ i ye ate drop, i ye i la wife drop train station o to. Ɲiŋ doŋolu continue, wo naata ke sababoo ti i kuyaata. I ye naa buŋo dii ɲiŋ doŋolu la, lesbian sunkutoo ɲiŋ, aniŋ wo musoo doo ɲiŋ, aniŋ a diŋolu. I naata buŋo dii itolu la, pour itolu se stay jee to, wo ye a tara i yanfuta lesbian o ɲiŋ ye ne, i pareeta miŋ bee tambita. Bari wo la repentoo ka naa i koyi, i ye miŋ ke ite la, i ye miŋ ke i kooma, wo be wo le koyindi kaŋ, because of i ye a offer ɲaamiŋ i la buŋ kono. Wo repentoo ɲiŋ kono naŋ a be a fo kaŋ ko, kabiriŋ a niŋ ite la wife be ɲoo kaŋ nuŋ, ate, i la wife Bama call le, pour ka ite tiɲaa jee to, ka a je komiŋ ko ite ka i la musoo buutee le, ka a la feŋolu fayi banta. So a be wo le repentoo la teŋ ka kuwolu seneyandi, pour ite se a loŋ ko a be yanfoo le daani ke i bulu, miŋ bee tambita a be wo le fo kaŋ. A be wo le to teŋ saayiŋ yaa. Haa, a ko ŋa yo fo a ye, a ko ŋa yo fo a ye, a ko ate meŋ te loŋ, which is true. Okay, repenting ɲiŋ. Okay, a be repent kaŋ ne, okay. A wasa nuŋ, a ka moolu call fo Italy. Napoli, a ka moolu call, kamandoo be jee, kamandoo be Napoli. You know, a wasa nuŋ ka moolu call Italy, a ka ntelu investigate. A ka ntelu call investigate, a ka moolu call fo Napoli. Nte maŋ naa Italy, nte maŋ naa ɲiŋ Bakuye la. Nte maŋ Napoli, nte maŋ taa Italy. A ye n na boy doo bi jee, a ye wo call le. A ka wolu ɲininkaa ntelu la kuwo la, wo ka a fo a ye ko, ɲiŋ bateŋ ne, ɲiŋ ye musu jamaa le konomandi, ɲiŋ ye diŋ jamaa le soto jee, which is not true. Ate ka, pour dankotoyaa ne, pour ka so a ka a fo a ye ko, ŋa moolu call Italy, ŋa moolu call, a ko Umar teŋ, Umar teŋ, Umar m be taa, ko Umar, Umar teŋ. Nte jarita a la, fo i ka moolu call, i ko moolu call dulaa, pour dankoto, pour ka nte tiɲaa, awo, Sano te nte tiɲaa la noo. So a ye wolu bee kala, a ye wolu bee kala a maŋ succeed, I understand. So a naata m bee la buŋ kono jee, a saayiŋ a miŋ, because a teŋ a kuyaata le. A naata, a niŋ Awa ye miŋ fo, a starta case kaŋ. Okay, a ye muŋ ne? A starta case kaŋ. Ko a niŋ ate taata dookuu dulaa le, Awa ɲaa ye je, a ko i taata dookuu dulaa, a niŋ wo sunku luntaŋo be n na buŋ kono, Awa ɲaa ye je, Awa boyita dookuu dulaa. Awa be kumboo kaŋ, because wo delu bee, Awa ta, niŋ i ye a jiibee last time a ye video doo duŋ TikTok, a be kumboo kaŋ somandaa, a be taa kaŋ dookuu dulaa. A tara kebeeriŋo bota buŋ kono, be ntelu la buŋ kono, a be wo kumboo la, a be wo kumboo la, a ye wo duŋ TikTok kono. Moolu ye a call, a ko a ye ko video, moolu ye a call, i ko a ye Afsa la video ɲiŋ kini. You understand? So, the following a taata dookuu dulaa, wo kebe luntaŋo be n na buŋ kono, ɲiŋ kebe fuloo bi taa kaŋ, wo n da de ŋa a miira fo, nte maŋ, i ye a loŋ nte buka laa. Ŋa a miira wolu ye fenkoo, wolu ye ɲiŋ dono ka siikili, dono ko le siikili a la. So ate ɲaa wo je rek, i ye a loŋ, a faŋo fenkeni, a boyita dookuu dulaa, a be kumboo la. A boyita dookuu dulaa, but before that, Awa Sano ko, Awa ka a la number dii tubaabu bol, dookuu dulaa, moolu be a calling le, i be a fo la a ye ko, Awa be a la, Awa be a la, Awa Sano ko a la explanation. A ko a ye a la number dii tubaabu bol dookuu dulaa, i be a fo la a ye ko, Farawo John be a la, a be a la le, you know, a be a la, fight. You understand? So, i la kuwolu taata wo le ɲaama. So, ate le wo bee feŋ. So, a ko i be taa dookuu dulaa, Awa boyita jee, kabiriŋ a waata jee, wo boyita, kabiriŋ a boyita, i ye ambulance kono, ambulance naata, i ye a samba hospital. So, a be taa hospital, a taata i la, a ye laa jee, wo somaa munta naŋ saayiŋ. So, a naata, miŋ keta a niŋ Awa teema, a ka a feŋ. Ko ate la, Awa Sano a fo ko, ko nte niŋ Awa be futuu kaŋ ne, Awa kono soto futuu ɲiŋ kono, Awa kono ɲiŋ bondi. Ate faŋo la feŋ ko, nte wo maŋ ke nte diŋo ti. A naata ate la wo feŋ, a ko Awa futuu kaŋ ne, futuu kono a ye koroto jee le, a ye kono ɲiŋ bondi. A niŋ tooɲaa, Awa, a ye kono soto futuu kono le. N ka a kana bondi, a ko a be a bondi la le. Wallahi billahi, niŋ n ka feŋ fo, Ala kana n ɲaa tandi Rasulullah. A ko a be a bondi la le. Awa Sano a feŋ, a ko diŋo maŋ ke nte diŋo, wo Awa ye kono ɲiŋ bondi. Awa Sano, nte maŋ lii duŋ a daa. Nte maŋ feŋ duŋ a daa, ate le a fo. Aduŋ nte ŋa a loŋ ne ko tooɲaa keta le, because kono be a la le. Kono be a la, nte le taata ka, biriŋ abortion faŋ, nte le taata ka moo hospital, ka a samba naŋ soo kono, because janniŋ abortion ke, moolu ka taa miŋ ka taa escort ke bondi naŋ. M batu foloo, m batu, m batu. Aduŋ Awa Sano ta, m batu, m batu, m batu. M batu ŋa janjaŋ ŋa a seneyandi, m batu. Please, m batu. I ko musundiŋo ɲiŋ, kabiriŋ i ye a offer i la buŋ kono. Musoo miŋ ye a loŋ ko daal, i la ex, wo le niŋ a mu teeroo ti, a contribute naa teemoo bee la pour ɲiŋ kamma i niŋ i la ex ye janjaŋ. I naata yamfoo a be i la buŋ kono. Wo la wo taroo la buŋ kono, ŋa a loŋ kontaanoo ɲiŋ, bari i balafaata a ye ɲaameŋ. Bari ntolu lamoyirilaa ka wo le je ko kontaanoo niŋ balafaa ɲiŋ, i ye miŋ, bari ite balafaata a ye le, i ye a bula jee. So a be julu, komiŋ ka, n si a fo jukaloo murundi doroŋ. I ye miŋ bee ke ɲiŋ na, bari a ye offer moo ɲiŋ ma, a ye offer ɲaameŋ teŋ a be i la buŋ kono. I koyi a ma doroŋ, i ye miŋ bee ke a la, i ye yamfu. So now, a ka munta musundiŋo ka a fo le ko, a niŋ wo la taroo nuŋ ɲoo kaŋ, konoo nene fintita i la ex la le. Bari i la ex ye wo bondi le. Bari ite faŋo, i ko ite be sobi la wo la le, ko ite ye a loŋ ne ko tooɲaa le mu. So a ka munta, i ye a loŋ ɲiŋ dulaa to, nte jee, m batu, nte jee faniyandi la nak. Bari musu fula le tarata ɲoo kaŋ, i ye a kata le fo i stayta ɲoo kaŋ. Wo la wo katoo stay ɲoo kaŋ, kuu wo kuu be laariŋ kulloo. M maŋ a loŋ fo n ka ɲoo moyi. Ate naata a be a bee reveal kaŋ. Awa Sano naata, niŋ i ye a je fo nte be ɲiŋ fo la. Niŋ i ye a je bii nte be ɲiŋ fo, niŋ i ye a je nte be ɲiŋ fo kaŋ, because Awa meeta m baadeŋ kaŋ social media, n nene maŋ feŋ ka a jaabi. Moo nte je social media diyaamoo la. Awa kabiriŋ last year a ka loo social media, a be m baa neŋ na, a be n na kaabiiloo baa neŋ na, a be n komoo baa neŋ na. M batu doroŋ, i ye a loŋ, m batu, m batu, m batu, m batu. Ok, m batu doroŋ, m batu. Komi nte tanoo mu miŋ ti, niŋ m be diyaamu kaŋ ka tambi ɲoo ɲaato. Nte bula niŋ nte diyaamuta, niŋ m pareta ŋa n deyi, daameŋ maŋ seneyaa, i ye jee seneyandi, woto m maŋ daameŋ fo kuu, i ye m maakoyi jee la. For the benefits of the audience. I ko musundiŋo ɲiŋ i niŋ a be buŋ kiliŋ, bari i ye i bula le dunta i la buŋ kono. So waati doo ka a taa la saŋ, i niŋ i ye sii i ye kaccaa. A starta a fo la i ye ko nte maŋ ite loŋ tooɲaa. Haa, bari a be diyaamoo le fo kaŋ ko, a nene wo baamaakoo le, i la ex baamaakoo le. Ka a tandi ko ite ka i la ex buutee le, i ka a bayi banta le. So a starta ka repent. Wo repentoo ɲiŋ kono, a ko, Konoo nene be ite la ɲiŋ X la le, bari wo taata wo bondi le. So, wo dulaa to, it's so interesting. 'Cause foloo foloo, niŋ a tara nene maŋ stay ɲoo kaŋ, one can say, bari i stayta ɲoo kaŋ ne. I ye a loŋ ɲiŋ ɲanta ka kuu kiliŋ ne jiibee. Moo se moo tiɲaa noo le, Ala ye a jaburindi puru a ye kuwolu waaɲaara. Moo se moo tiɲaa noo le, a faŋo ye naa toon. A ye taa a ye a seneyandi. Sababoolu ka naa le, i ye kuu laa moo kaŋ. Wo le sabu ko, i buka faa i maŋ a je. Because ɲiŋ situation o, i be ɲaameŋ narrate kaŋ tenteŋ, a ka nte hakiloo danda wo le to ka n jeerindi dulaa jamaa la. I ka n faamu le. So, bisimilla, n si continue noo. Ok. Konoboo ɲiŋ na dulaa to, a coki wo to baŋ? A ye muŋ ne fo i ye konoo la boo la karoo la? A coki wo to, ŋa continue. Haa. Continue, continue. Alassane Sall Demba Ciré na, a be tara before, nte, I know everything. Haa. You understand? Nte, I know everything. So, Alassane fanaŋ taa a be seŋ kaŋ, because ate niŋ awo ka move. I ye a bondi ɲaamiŋ, i taata goppiŋ keŋ, i taata dulaa to miŋ ɲanta i maakoyi la, ka a bee, ka kodoolu joo, i ye a bondi, i ye i la kuwolu bee ke, a pareeta, nte taata Kamasulli, n naata feŋ na buŋ kono. A bi jee, a munta koteŋ, kabiriŋ a keta koteŋ, a munta Alassane koteŋ, aniŋ Alassane ye life koteŋ koteŋ. You understand? I be so, Alassane keta a ka Awa weha, a be Awa weha kaŋ, a ko Awa, a be a ye miŋ waafi kaŋ, ate le ye Awa donto kodoo la, ɲiŋ Banna Sall Abaya la, ate le ye Awa donto kodoo la, puru Awa ye waafi, niŋ Awa be Awa nene la le, a ye muru Awa yaa, niŋ a ye kodoo soto Awa bulu, a ye paaka a ye taa. So that's the reason a murunta Awa yaa. A be wo bee seŋ kaŋ kaŋ na, boŋ nte maŋ ka Awa donto kodoo la. Nte maŋ ka Awa donto kodoo la. So ate le wolu bee seŋ kaŋ. So biriŋ a pareeta saayiŋ, ok, leegi wo leegi, a ka finti niŋ Awa ye a call, a ka finti banta, aniŋ a ka diyaamu saa, a be ka finti doroŋ a diyaamu kaŋo moyi, niŋ Awa ye a call, a ka finti banta, niŋ Awa communicate, you understand? So nte naata, n na bo, niŋ ŋa laa, niŋ n taata duukuru la, n naata n jiita, ŋa laa, around 3, 4, niŋ n na bo ka taa n na buŋ kono le, ŋa tele jiibee jee, ŋa ataali ke, wulaaroo ŋa taa. So n bi jee, n bi jee, n bi jee, n bi jee. One Saturday nte be laariŋ, ŋa Awa miss call je n na fuunoo kono. Kabiriŋ ŋa miss call je, nte maŋ a la call taa. So the following morning, a taata n na apartment to, a ye n na bundaa knock, kabiriŋ a ye n na bundaa knock, a tara Awa niŋ Awa Sano bi jee, a ko i ye daa yele a ye. Wolu, according to, a ko i ye daa yele, wolu maŋ soŋ daa yele a ye. A ko n naata Umar diŋo le naŋ, wolu ko a ye ko Umar maŋ tara jaŋ, Umar call. So you understand? A feeta. So nte bi jee koteŋ around 5, n munta n na apartment to. N be a taa la jee. After, no, n taata niŋ Awa, i ye n na daa push. So kabiriŋ i ye n na daa push, Awa Sano ko Umar be saloo la, a murunta. So nte salita le n pareeta, aniŋ Awa diŋ kamma, nte pare, n salita n pareeta, nte taata waaɲoo koto rek, Awa Sano, a ko n ɲe, n naata n na feŋolu le taa. N ko ok, nte faŋo naata ŋa Awa Sano la feŋolu bee pack, ŋa a maakoyi. So forth, puru ka a la feŋolu bee pack. So, biriŋ Awa Sano ye a la feŋolu pack kaŋ, boŋ n sobita ko Awa si keloo ke noo le, you understand? Ŋa n na daa lock. So kabiriŋ ŋa daa lock, Awa Sano ye a la feŋolu pack. Kabiriŋ a pare feŋ packoo la, n sa maŋ pare faŋ. Awa ye bundaa, biriŋ ŋa bundaa yele Awa Sano ye, puru a ye taa feŋ doolu ɲiŋ samba banta, a ye naa doolu pick. Awa ye Awa Sano push, a dunta rek, a ye ɲiŋ sunkuroo ɲiŋ poɲee. So kabiriŋ a ye sunkuroo ɲiŋ poɲee rek, nte faŋ, I was surprised. A ye sunkuroo ɲiŋ poɲee, kabiriŋ a ye sunkuroo ɲiŋ poɲee rek, so sunkuroo fanaŋ ye joo. So nte tear gas o, n nene maŋ a je n na baluwo. Luŋ jumaa le wo poɲee keta, luŋ jumaa le wo poɲee keta, anduŋ, i batu, sunkutoo miŋ a ye a poɲee, a ye sunkutoo miŋ poɲee, i muŋ ne mu wo ti, wo bota muntoo le, wo ye, i batu, i batu. Sunkutoo miŋ a ye a poɲee, wo bota muntoo le, wo ka muŋ ne ɲini jee, aniŋ a naata jee ɲaadii le, anduŋ atolu futuuta ali teema? Ate le wo samba, ate le, n be miŋ na, ate le sunkuroo ɲiŋ bayi, sunkuroo niŋ a diŋ fula, ate le sunkuroo ɲiŋ bayi. Ok. Ate le sunkuroo bayi, sunkuroo niŋ Awa Sano bee naata n teeyaa. Haa. Wo keta kari jumaa le la? Understand? So, ate, so kabiriŋ sunkuroo ɲiŋ lafa, saayiŋ sunkuroo ɲiŋ lafa muru la Awa kaŋ back. Sunkuroo ɲiŋ. Wo keta kari jumaa le la, wo keta kari jumaa le la? Ɲiŋ month, n be month miŋ kono beginning. Ɲiŋ karoo. N be ɲiŋ month miŋ kono. Ok, bisimilla. N be ɲiŋ month miŋ kono. Haa. Haa. Just 2 weeks back. Ok, June, June, haa, so, June. Miŋ keta 2023. Miŋ keta problème o ti, nte, Awa ye nte call, Awa ye n call, a ko n ɲe ko Omar lafita i ye yoo faŋ. Ate Awa maa, moo maŋ liidu a daa, n be laariŋ n na boolu buŋ kono jaŋ, niŋ n na boolu faŋo bi jee, a ye n call. Ŋa a ke loudspeaker faŋo, wo tuloo be a la, a ko n ɲe ko Omar, n lafita i ye yoo faŋ, ŋa miŋ bee ke i la. Boŋ saayiŋ saayaa buka sara, n lafita i ye hakoo bondi n ɲe, ŋa miŋ bee ke i la. Jumaa le wo? Biriŋ a faŋ ye n call, boŋ nte maŋ a la number loŋ. N ko hello, a ko hello, n ko Awa John. I la musoo ɲiŋ. A ko hello, n ko hello, a ko n ɲe ko i ye n kaŋo sila noo. Nte a kaŋo sila. Haa. So a ko hello, i ye n kaŋo suutee, n ko no, nte a kaŋo suutee, n ko no, n maŋ i kaŋo suutee, because number te n bulu, n ko no, n maŋ i kaŋo suutee. I maŋ n kaŋo suutee, no, n ko n maŋ i kaŋo suutee. I maŋ nte kaŋo suutee, n ko n maŋ i kaŋo suutee. A ko nte loŋ Awa le. N ko aa, a ko n ɲe n lafita i ye yoo faŋ. N ko yoo fo puru muŋ, a ko n ɲe yoo faŋ. N ko a ye yoo fo, n ko a ye fo yoo fo le be n niŋ i teema, a ko n ɲe Awa Sano ka a tinna n ka i neŋ. Awa Sano ko a ka a fo n diŋo ye ko n na buwolu fita ate ye faati n diŋo. Awa Sano ka loo, Awa ka tara looriŋ. Ate Awa faŋ ka nte call, Awa John faŋ ka nte call, a ka a fo Awa Sano ka a fo nte diŋo ye ko a la buwolu fitata nte ti. So, A ko Awusa noo le ye a tinna a te ka n teneŋ. Awusa noo le ye a tinna a te ka n teneŋ. N ko a ye ko junube, a ka tentendi teema, ŋa telefonoo landi. A ye n call back naŋ kotenke. N ko wela, a ko n ye ko n lafita i ye n fayi, ŋa telefonoo landi. So a maŋ na n call kotenke. So on that following day, a taata n na buŋ kono, a ye attack jee, a maŋ tara jee, a muruta jee kotenke. So kabiriŋ a taata, a ye kepeeroo ɲiŋ ponci, kabiriŋ a ye kepeeroo ɲiŋ ponci, nte ŋa a je de feŋko tis. Because kabiriŋ a keta rek, nte la neighbor, n na jiranoo loŋ, wo niŋ a la wife le bi jee, boy doo bi jee, wolu fanaŋ moo fula loŋ. So kabiriŋ ate ye i maake wuroo kumata rek, moolu feŋketa naŋ rek, moolu naata. So nte la, n na 55, n na television, a ye wo le busa. N na 55 inches, a ye wo le busa, wo bee teyita. So n na ɲiŋ stand speaker ɲiŋ, a ye n na stand speaker fanaŋ ɲika pour que